Shvngbe svng Merry Christmas. Luka 2 tut 8 ciq kèní 14 ciq hø rølv́m íe. Muqlàng dvzv́rrìí vyv̀ng roqrì svng dvtáòe. Wervgaq ø vyv̀ng roqrì nø zø̀mwàngø yaqdø̀ngí angmaq vyv̀ngrì roqò nø v̄le. Vkàngpè ang muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø angmaq shvnvngø rip daqì nø vkàngpè ang pòngbang gø angmaq kòrhø̀m shór daqì rvt angmaq shèr kaq svreá mì. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí angmaq svng mèsèrènøngni ètánøng bashàrì shvngbe dvpvt vtvng kèní dvbùlv́m shv̀ngkà shvlá ngàí ríaq daqshà. Kadø íe wani deni Dawi mvrìng taq namaq dvpvt chv́ngshú tiq pè gà bǿà. Ang nø Vkàngpè Kristu íe. Wedòng shálv́m mvshǿl pvrá nø svng shǿlcè nø rvwéí mø-ò nø nìnà kùng taq dvbǿ mò we svng namaqí èyv̀ng bǿnønge a lòe. Wekvt tiqdvshaqí muqlàng dvzv́r loksok nø muqlàng dvzv́r wegǿ nvng tiqdø rip nø Gvray kaq shvring shvtaqò sórí. Hv́ng tvng yv́ng Gvray svng shèringnøng rvgaq tø̀mø̀ ang wv́mshìrì í nø mòngzø̀l lòng laq lǿ nò wae. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq vl daq. Amen.